Minister di Salú Públiko ta kere kuminsá relativá e gastu di kuido médiko. Esaki por kompará ku kuadro di kuido den eksterior. Tin diferente investigashon ku ta señalá ku tin sierto aspekto di kuido médiko ku no por kontrolá. Un parti di kuido lo pasa den kresementu outónomo. Asina e minister ta konta nos despues di haña komentario di Konseho Konsultativo riba presupuesto 2005. No opstante, hecho di gastu outónomo ku ta krese, e mandatario ta kere ku den kontrol di gastu ainda mester mehorá, entre otro, e maneho di remedi i hospital. Minister di Salubridat Públiko a haña e komentario di Konseho Konsultativo riba presupuesto 2015. Huntu ku esei tambe el a haña un dokumento di AZV ku rekomendashon. Raad van Advies ta pidi mihó kontrol di gastu. Mi ta kere dependé kon bo wak e i kon bo ta definí e kontrol. E ta un gastu grandi pa e pais? Si, i ami no ta kere ku e bai bira ménos. Mi ta kere bo siña relativ'é ten opzichte di pasado i bo relativ'é ten opzichte di sifra internashonal. Internashonal di kompra, so bo wak zorgstelsels, sistema di kuido e fonan ku ta parse esun di Aruba, anto wak kon nan kontrol ta. E minister ta konvensí ku sero kresementu di gastu di kuido médiko no ta un persepshon realístiko. Nan a analisá healthcare na Amérika, por ehèmpel, den aña 60 i 90, anto nan a ripará ku berdat, un gran parti di zorg ta inkontrolabel. E tin di aber ku marktontwikkeling di remedi, remedi nobo, teknologia nobo, aparato nobo, dòkter nobo, mas largu studia, mas karu nan bira, etc. Anto, dus un parti di zorg tambe ta kresiendo, ku bo ke òf no. A lo ménos, si bo ke e mashin nobo, bo ke remedi nobo i bo ke dòkter nobo. Konsekuentemente, si komunidat deseá mihó servisio i kuido médiko, e ta mas amplio ku un sero kresementu di gastu médiko. Minister Schwengle ta kere ku e manera pa evaluá e kresementu di gastu médiko ta pa determiná si e ta den di sierto margen. Dus eigenlijk moet je zeggen, si bo kostengroei ku bo tin per jaar, ta akseptabel. Normal ku no tin un norma internashonal per se. Awor, si tin un eksperto por bisa mi ku si tin un norma, please, duna mi. Nos meta base ta dialogá aki ku Financiën i ku AZV pa si por ta nos por bin ku un toch un afspraak. Nos bisa, por ehèmpel, si internashonal nan ta bisa ku un groei, kostengroei di 3 pa 4% ta akseptabel pa un sistema manera di nos, pero mi bisa, ok, ban palabrá awor ku nos ta cap e, por ehèmpel, pa 4 aña. Den otro palabra, lo pone un kuadro den di kua e gastunan por subi pa AZV tene kuenta kuné, pero tin espasio pa redusí e perfil di gastu. Nos falta un tiki huiswerk pa sí. Nos maneho di remedi no ta optimal ainda, ta mihó, pero no optimal ainda. Nos maneho di hospital no ta optimal finansieramente. Nos maneho di nos remedi, hospital, di buitenlandzorg por ta mas barata, dor por ehèmpel, por base ku nos mes. Dus ei bo por spar un tiki sèn tambe. I laboratorio. E minister ta mira komo urgente e idea di un laboratorio privatisá òf struktura nobo di ta di un outoridat manera hospital. Esaki ta un proseso di desaroyo pa asina tur laboratorio ta ekivalente. Giovanni Müller, Notisia Awe Nochi. Mundialmente ta konsiderá luna di mart luna di prevenshon di kanser na tripa i awe a invitá tur hende pa bisti na blou pa yuda e mensahe di kuido i prevenshon di kanser na tripa i importansia pa hasi bon kontrol di salú.